Ministériu Solidariedade no Inkluzaun sei servisu hamutuk ho Ministériu Saúde implementa programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun iha munisípiu Ainaro, Bobonaro no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Diretór Nasionál Saúde Família, Vitor Martins, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha salaun Hotel Timor, Dili, kinta-feira semana ne'e. Oitavu Governu Konstitusionál nian, ita iha programa foun ida, hanaran Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Ne'ebé ke servisu hamutuk entre Ministériu da Solidariedade Sosiál e Inkluzaun hamutuk ho Ministériu da Saúde. Portantu, ita implementa iha munisípiu tolu, Ainaro, Bobonaro ho Oekusi. Iha implementasaun ne'ebé ke ita la'o atu nu'udar rezultadu progresu di'ak. Tanba ita-nia benefisiáriu iha programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun iha kategoria ka benefisiáriu rua. Benefisiáriu ida maka inan isin-rua, depois benefisiáriu tuirmai maka labarik menus hosi tinan 6. Maibé ha'u fó informasaun uitoan ba iha sistema rejistu. Sistema rejistu ne'e ita hahú iha labarik menus hosi tinan 3. Maibé ninia implementasaun projetu ba benefisiáriu hahú kedas zero, sira labarik foin hahú, foin moris to'o iha tinan 6. Agora, ninia progresu de implementasaun, iha dadus hatudu ba ita, dadus ne'ebé ke liuliu ba iha vizita labarik sira iha fasilidade saúde, liuliu iha sentru saúde ho postu saúde. Ho mós inan isin-rua ne'ebé ke vizita ita-nia fasilidade saúde, haree ninia númeru iha kuarter segundu. Kuarter segundu ba tinan ida-ne'e, hetan progresu maka'as. Tuir dadus iha kuarter segundu hatudu númeru kontribuisaun signifikante ba implementasaun Bolsa da Mãe, uza estratéjia ne'ebé ministériu sira halo liuhusi implementasaun integradu atividade iha unidade jerasaun foun nian. Reportajen Ana Rosária, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.